Adeq dewikan, base Bapak Maulana Syekh, nggih. Niki base Bapak Maulana Syekh. Adeq dewikan, hai semeton-meton jaring ke. Annana fi zamanil fitani, mangkin nike tiang pelungguh berada dalam zaman fitnah. Mbe kene fitnah? Hatta yarau hasanan ma laisa bil hasani. Searan fitnah, zaman fitnah nike adalah lueq dengan parane coklat, paran ke tai manok, tai manok paran ke coklat. Sengaq pade ruen niki. Napi maksud? Lueq dengan saq solah paran ndeq kenaq. Sementare saq ndeq kenaq paran ke solah. Saq ndeq solah paran ke solah. Ie aran zaman fitnah. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul a'zam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul kiram wa ala alihi wa sahbihi wa ummatil arqal umam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ansyur wa hafaz wa ayyid nahdlatal watani fil alamin bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang kami hormati para dewan guru, para asatiz, ustazat yang sempat hadir, jamaah bini laki, jamaah pengajian rahimakumullah, para santri santriwati yang berbahagia dan kami banggakan. Alhamdulillah. Mangkin telanjutang pengajian. Pengajian bau telanjutang lamun tiang pelungguh tetep nggih melinggih maraq niki. Lamun bubar jaq tiang minum bubar bareh. Laguq mudah-mudahan dendeq sebab tiang nyampeang mulai berkurang, berkurang, lalu dengan sekeq, dengan sekeq, lalu meneq, lalu berembeh gitu. Nah, karena lain kelas tiang niki, kelas bawaq niki. Nah, jadi maraq niki. Kelas bawaq tentu ndeq natas lamun bawaq aja bener. Jadi alhamdulillah wa syukrulillah nggih. Berkat karunia Allah Subhanahu wa taala berupa kesehatan, kesempatan deh, keafiatan saq teican tipaq tiang pelungguh sehingga bau tehadir oleq mangkin niki, alhamdulillah. Selawat serta salam nenten lupa endah sampeang tipaq Nabi akhir zaman, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lemaq oleq jelo kiamat tiang pelungguh teican syafaat si beliau berkat tengiring atau girang baca selawat. Nabi pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendeqman tangkat jari nabi, lueq rahasia deh saq araq oleq kehidupan beliau. Jadi selama nirup niki lueq entan kesia lah unin teparane. Jadi ndeq jari nabi niki tepesekolah oleq ibtidaiyah, MTS, aliyah, ma'had ali, ma'had Darul Quran Hadis, mu perguruan tinggi, kuliah, ndeq. Ie pun jari nabi. Ndeq. Laguq lueq entan kesia. Coba lamun tepikir-pikir, masih saq dalem kandungan ibu niki nggih. Wah ndaq tebili ninggal si abahan. Ie lahir, ndeqman ngoneq laloq masih jari beaq. Tebilin ninggal si ibu. Mu tesodoq nyusu niki, nyusu ni julu nggih. Oleh sopoq dengan saq biase-biase irup niki, Halimatus Sa'diyah. Mu tesodoq malik oleh amaq sain, Abu Talib. Tesodoq oleh papuqen, Abdul Muttalib. Oleh masih kodeq araq tembembeq. Gimin belian sekediq lalo bedagang. Lueq pokon tan irup kesia jari nabi. Ndeq gimin masih dalem tian tedede si Quran, ndeqman araq Al-Quran. Tedede si selawat. Gimin irup tedede si selawat atau Quran. Lueq entan kesia jari nabi niki. Maka makan tangka jadi nabi, beliau langsung menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Jadi imamnya para nabi, menjadi sayyidnya para nabi. Saq kenin sayyid ni tuan. Saq paling tinggi derajat. Di antara nabi-nabi saq lain, beliau saq paling tinggi derajat. Di antara nabi-nabi saq lain, nia jadi pemimpin nabi. Ana sayyidu waladi Adam. Aku ni tuan pemimpin selapuq keturunan Nabi Adam. Ie basen beliau. Nggih, laguq ndeq bermaksud sombong, nggih, mem base maraq nike. Cuma adeq saq wikan umat. Adeq saq wikan umat tentang keberadaan beliau, bahwa beliau adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nah, baca selawat mangkin deh. Iya pun kadang-kadang due deh ulama. Tulis pujian-pujian tipaq beliau deh. Sanjungan-sanjungan tipaq beliau. Tepuji-puji beliau si ulama niki. Sampai Syekh Sayyid Zainal Abidin Ja'far bin Hasan niki tulis Barzanji. Syekh Hafiz niki tulis Diaul Lami nika. Yen tan tesanjung, tan tepuji Rasulullah. Oleh mulai tepetianang sampai beliau ninggal dunia. Nah, ie mawinan beliau tegelari Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nah, mangkin tebenyanyi nggih. Turutang lamun ndeq tao jaq. Ya Imamar Rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa fid dunya ya wa akhirati, ya Rasulullah, bi khuz biyadi. Ndaraq nurutang, paran tai tinggi si kanak-kanak gila kok. Sengaja wah. Mila rengah, ite mesaq tepenyanyi. Ndeq meluk rengah tejage. Ulang malik nggih. Ya Imamar Rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa fid dunya ya wa akhirati, ya Rasulullah, bi khuz biyadi. Nah, niki sanjungan, pujian tipaq Rasulullah. Isi kehebatan beliau. Jadi, ya Imamal Mursalin. Beliau adalah imam paling tinggi derajat. Di antara para nabi, nia saq paling tinggi jadi imam rasul. Jadi, maraq nike. Jadi, anta babullahi mu'tamadi. Ie jalan tewikan, mbe saq kenaq, mbe salaq, ie jalan. Jadi pintu nggih. Pintu ilmu pengetahuan, pintu keselamatan tiang pelungguh mauq syafaat lemaq, beliau toq berharap. Ie kenen anta babullahi mu'tamadi. Nah, niki nggih kehebatan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lueq entang kesie beliau nggih. Semenunjuaq nggih. Maraq tuang gule. Nah, lain masih sekolah nganduk-nganduk, macam entan selamaq, koreng-koreng deh, angkat-angkat diriq nulih api deh. Sin bekeraik niki, adeq saq ndeq bekeraik, begitar-gitar, anget diriq nulih api niki saq koreng-koreng niki nggih. Ie laeq masih kodeq, ie yari makam-makam belen ndeq tebade jari tuan guru. Maraq nika misal nggih. Tuan guru, tuan guru ndin, tuan guru Sopian, jukah teleq leq kodeq lain ini. Jukah teleq leq kodeq, jukah bareng nih dah nanti dia. Jadi maksud tiang, ndin dengan beleq nika bare-bare beleq. Ndin tuan guru nika bare-bare jadi tuan guru. Semenuan juaq nabi. Ndin bare-bare nabi jadi nabi. Oleh kodeq wah tedidih siq Quran. Oleh kodeq wah sekolah oleh ibtidaiyah saq paling favorit. Sekolah oleh MTs saq paling terkenal. Sekolah oleh aliyah saq paling bergengsi. Ndeq. Laguq lueq entan kesie. Entan jari nabi. Semenuan jaq tuan guru deh. Kadang-kadang selamaq juluq pun jari ulama. Menu. Kadang-kadang lueq lemun juluq pun berilmu. Menulah deh. Jadi dengan beleq ndeq tiba-tiba beleq. Laguq lueq entan kesie juluq nggih. Jadi maraq nike entan tebait contoh pelajaran tipaq Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin telanjutang pengajian jamaah nggih. Maraq basen adinda tuan guru baruq nggih. Makin nyangke tehadepi akhir zaman. Saq teparan aran zaman fitnah. Maraq basen beliau sampeang baruq, "Wa'lam akhi annana fi zamanil fitani hatta yarau hasanam ma laisa bil hasani." Sampun tesampeang baruq nggih. Adeq dewikan base Bapak Maulana Syekh nggih. Niki base Bapak Maulana Syekh. Adeq dewikan hai semeton-meton jaring ke. Annana fi zamanil fitani, mangkin nike tiang pelungguh berada dalam zaman fitnah. Mbe kenen fitnah? Hatta yarau hasanam ma laisa bil hasani. Saq aran fitnah, zaman fitnah nike adalah lueq dengan parane coklat, paran ke tai manok, tai manok paran ke coklat. Sengaq pade ruen niki. Napi maksud? Lueq dengan saq solah paran ndeq kenaq. Sementare saq ndeq kenaq paran ke solah. Saq ndeq solah paran ke solah. Ie aran zaman fitnah. Coba contoh doang niki jemaah. Mbe lueqan kance tengaji, kance saq ndeq ngaji? Niki contoh zaman fitnah. Saq nganden segubuk-gubuk lokon ngaji. Oh, badeq ke laeq noh jari niki. Tejariang toq dengan ngaji. Saq ndeq tekeserang jage ini syarat tu kokoh tu entokon bari beterajon oleq aiq nike. Milu ngaji. Isin ndeq semai tao tagaq te. Niki contoh aran zaman fitnah. Lueqan ternyata dengan saq ndeq ngaji ketimbang ngaji. Ndaq lagi nih dengan gubuk luah. Gubuk lokon sendiri lueq ndeq ngaji. Ndeq semen beleq-beleq laun tanu nu. Ndeq kewat laun deh. Kali sekali malik ae. Ndaq lagi nih dengan luah nggih, dengan gerumpung, dengan meloaq. Dengan lokon sendiri lueq ndeq ngaji. Laguq ndeq rengah siq dengan luah unin julu. Entah tiang pelungguh. Kemben takut ndeq kewaq bareng kas ndeq tebeng ape. Nyampah unin nie tebeng aiq. Jadi maraq nike contoh ya zaman fitnah. Nah, dining tetame oleq zaman fitnah jamaah, maraq mangkin niki, napi solusine? Mbe jalan keluar? Napi tegaweq lah unin tejulu? Oh, beliau mengatakan, "Utlub bi jidin wala taksal wala tahini. Innal uluma takunu ahsana supuni." Niki solusine. Lamun tiang pelungguh, maraq basen Al-Maghfurullah Bapak Nuseh, berada dalam zaman fitnah maraq mangkin niki, lueqan dengan saq ndeq ngaji ketimbang ngaji, kepenggitan saq lenge ketimbang saq solah, lueq dengan paran saq solah, parane lenge, sementare saq lenge lueq parane solah. Solusi maraq basen Al-Maghfurullah Bapak Nuseh adalah, "Utlub bi jidin wala taksal wala tahini, innal uluma takunu ahsanas supuni." Oleh sebab nike, tetu-tetu semangat. Semangat napi? Wala taksal, ndaq tebae males-males. Wala tahini, ndaq tebae lemah-lemah. Lamun lemah lembut ja harus. Entah de bebase lemah lembut harus. Ndaq bae lemah-lemah. Konte angen te, jelap putus asa ye kenen tahini. Innal uluma takunu ahsanas supuni. Karena ilmu nike, nah, ya paling sebagus-bagus kapal. Innal uluma takunu ahsanas supuni. Setui jatin, tetu-tetu saq aran ilmu nike adalah sebagus-bagus kapal. Ahsana, saq paling bagus malah niki. Sebagus-bagus kapal adalah ilmu pengetahuan. Kembe pun ilmu pengetahuan paling bagus, keselamatan tiang pelungguh atau tiang pelungguh ndeq selamet gara-gara ndeq naraq ilmu. Tiang pelungguh selamet gara-gara lueq ilmu. Dengan sebab banyak ilmu, tiang pelungguh lueq amal te. Oleh sebab tiang pelungguh lueq amal, lueq pahale. Oleh sebab tiang pelungguh lueq pahale ndeq, ie jari sangu aiq leq mate akhirat. Laguq mbe leq temulai? Berilmu julu. Maksud al-maghfurullah Bapak Ibu adalah rajin ngaji, ye solusine, nggih. Rajin ngaji, tetun-tetun tante ngaji. Sampunan te males. Sampunan te lemah. Lamun nyangke tuntut ilmu, sampunan te lemah. Ye males-males. Sengaq ye solusi niki jamaah. Lamun tuha tiang pelungguh berada dalam zaman fitnah, maraq basen al-maghfurullah Bapak manusia niki. Enggak solusin. Rajin-rajin tuntut ilmu. Sengaq tuntut ilmu niki, ngaji maraq mangkin niki, pengajahan Nabi. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu nike oleq mereka deq sampai ninggal dunia. Jadi maraq nike, ilmu solusin lamun te dait zaman fitnah maraq basen Bapak manusia niki. Berembe entan tuntut ilmu? Nah, ye saq bahas mangkin dalam niki. Nah, jadi dasar-dasar saq baruq niki, nggih. Nah, jadi penembeq saq baruq niki. Penepeng niat, nggih. Adeq saq bersih ate niki tuntut ilmu penepeng niat. Nah, mbe niat saq paling bagus ketika tuntut ilmu jamaah? Sampun tiang sampeang wi. Maraq tejelasang oleh kitab niki, kitab Ta'limul Muta'allim, karangan Syekh Al-Alamah Az-Zurnuji. Napi basen beliau, salah sopoq niat ketika tiang pelungguh nuntut ilmu adalah pete reden Allah Subhanahu wa Taala. Nah, lamun tuah mauq reden Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah tamen tuah sorge. Kan ye doa-doa saq tiang pelungguh bace, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhtik." Ye muq tepete nike siq doa saq girang tebace nike. Allahumma inna nas'aluka, ya Allah, tiang tunas keredoan dekaji. Kedua, wal jannah, sorge. Nah, lamun tuah mauq reden Allah Taala, sorge wah. Wa na'udzubika min sakhtika wan nar, ya Allah, tiang tunas adeq tejauqang oleh api nerake. Insya Allah, lamun tuah sorge ndeq mungkin. Ndeq mungkin tamen nerake lah uni, tejauqang lah oleh api nerake niki. Kan ye girang tetunas siq doa saq baruq niki. Ye mawinan, napi pun juaq tegawe, ibadah napi pun juaq aranan. Termasuk nuntut ilmu niki. Tepete reden Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq ye. Jadi reden Allah Subhanahu wa Taala paling tinggi niki. Termasuk tiang pelungguh beniat pete reden Allah Taala niki paling tinggi. Kembe poq keparane paling tinggi pete reden Allah Subhanahu wa Taala jari niat. Sengaq Allah Subhanahu wa Taala berfirman nggih. Bemanik dalam Al-Quran, "Ridwanum minallahi akbar." Reden Allah Subhanahu wa Taala saq paling beleq. Nah, ye poq tiang parane, reden Allah Subhanahu wa Taala niki saq paling tinggi, paling beleq. Sengaq Allah Subhanahu wa Taala saq bemanik niki. "Ridwanum minallahi akbar, dzalika huwal fauzul azim." Reden Allah Subhanahu wa Taala doang saq paling beleq. Nah, dzalika huwal fauzul azim. Karena reden saq nike nggih, reden Allah Subhanahu wa Taala niki, ye kemenangan deh, keberuntungan tiang pelungguh saq paling agung, paling tinggi. Nah, ye mawinan setiap ibadah saq muq tegawe, napi pun juaq ibadah jenis nggih, jenis-jenis ibadah niki. Termasuk nuntut ilmu maraq mangkin niki. Reden Allah Subhanahu wa Taala jari niat. Jadi maraq nike. Lamun tuah mauq reden Allah Subhanahu wa Taala, jaq insya Allah sorge tipaq niki. Jamaah senamian, hadirin hadirat rahimakumullah. Karing sejam kurang 15 menit, nggih. Tiang ngaji. Karing sejam kurang 15 menit. Jadi 15 menit baik, jadi sejam ya. Ngone lalu, dalam badangan lalu. Ya pun ndeq bani buka kitab beleq tiang. Sengaq sejelo semalam te ngaji pun tutu. Lamun maraq niki kan mangkin sejam deh. Maraq niki siq kodeqan paling-paling setengah jam niki deh. Napi nggih? Araq zaman laeq, zaman Bani Israel. Tiang cerite niki nggih. Araq dengan pacu pecet umur sampai 500 taun niki. Ceritaang dalam kitab Ayyuhal Walad Al-Muhibbu karangan Imam Al-Ghazali. Dengan Bani Israel niki kan belo-belo umur laeq nggih. Araq saq 500 taun, araq saq 900 taun, bahkan araq saq 1000 taun umur. Siq belo-belo umur dengan laeq nggih. Siq beleq-beleq dengan laeq nyocok belo umur deh. Maraq kayu beleq kan sering ngoneq, sering beleq kan ngoneq umur. Maraq tiang pelungguh saq percet-recet jaq kodeq umur deh. Nyocok irup mangkin niki percet-recet kodeq umur deh. Jadi maraq niki misal deh. Jadi araq dengan oleq kalangan Bani Israel niki pacu pecet sampai 500 taun umur niki ibadah-ibadah doang gawe. Pas ninggal dunia, melet tame surga dengan niki, nggih. Sengaq ie harepan niki beramal, ibadah, siq melet tame surga. Bedoen harepan saq tinggi tipaq Deside Allah, adeq saq tetamaq siq Deside Allah tame surga. Nggih. Mun tetu nane ketamaq moq jok surga, manik Allah Taala nggih. Laguq enggaq ne tah ketamaq moq 500. 500 taun ne tah ketamaq surga. Sengaq kembe, ie harepan siq amal saq 500 taun anu. Side nu kan beramal 500 taun leq dunia. Muq melet tame surga lantaran amal saq 500 taun anu. Muq ketamaq mun nane 500 taun wah. Berembe tadah memele lueq-lueq. Misal julu. Mele lueq ngoneq-ngoneq dalam surga. 500 taun mencoba kan. Beribadah, beramal. Kan ie kemelet meh. Oh, misal dah ni bahasa tu, Rayun. Kan melet tame surga 500 taun. Ie nontang kita entah ketamaq. Oh, deh. Yo. Merotes dengan niki nggih, jamaah. Protes. Yao, ndeq paq tame surga nu selaeq-laeq. Selaeq leteq laun ni julu deh. Selaeq-laeq. Dunia to tirup araq bates. Ndeq paq lamun tame surga nu selaeq-laeq. Maka mele tamaq dalam surga 500 taun nenoqn. Kan ie kemeleq. 500 taun, 500 taun ie beramal, harepan ie kemeleq, kemelet nu mele tame surga. Muq 500 taun jaq beramal 500 taun nenoq ngoneq dalam surga. Laguq kan manik Deside Allah, basen Deside Allah, kan selaeq-laeqn. Oh, dengan nu tame surga, poq niniq selaeq-laeqn, poq niniq ngoneq selame-lame. Nu atas keredaan ko. Ndeq semate-mate karena ibadah. Jadi semate-mate karena ibadah saq 500 taun, muq 500 taun senoq tame surga. Laguq lamun dengan selaeq-laeq atau selame-lame dalam surga, atas dasar keredaan ko. Nah, iyalah. Lamun tempat tegen lo leq cerite niki jamaah. Ie kehebat, ie ketinggi, ie kebeleq keredaan Allah Subhanahu wa Taala. Lamun wah riden Allah Subhanahu wa Taala mauq te, insyaallah. Selaeq leteq tuah tame surga niki. Nah, nah. Berarti maraq niki jamaah sebagai contoh nggih. Muq saq niat kedue nggih. Sengaq lamun nuntut ilmu atau ngaji maraq mangkin niki jamaah, kanggo lueq-lueq jari niat. Maraq entan tiang pelungguh besedekah nggih. Sampun tiang tebaraq laeq siq almaghfurlah Bapak Syekh. Adeq saq ndeq rugi bilang jelo amal pahale nggih. Adeq saq ndeq rugi bilang jelo siq pahale. Pas tiang pelungguh besedekah, pire pun juaq siq besedekah, lueq, sekediq, biase-biase entan besedekah. Atau adeq besedekah ndeq bilang jelo. Sekali mbeh ke entan besedekah. Laguq saq penting pas nyangke besedekah nike niat deh. Basen Bapak Maulana Syekh, basen beliau, lamun ie besedekah, pire pun juaq siq besedekah, niatang riq bilang jelo. Walaupun sekali nu ie besedekah. Walaupun sekali seminggu, walaupun sekali sebulan. Laguq niatang eq, adeq sesedekah saq siq sugul angen nun, niatang eq bau jari sebulan. Kemben, basen beliau, adeq saq bilang jelo seakan-akan tiang pelungguh tamaq sedekah. Nu jaq berembe ken tebagi siq Allah Taala. Adeqne 1000 siq sedekah jelo niki. Tebagi siq Allah Subhanahu wa Taala jari sebulan sesuai niat pelungguh. Mangkin besedekah 1000, niatang eq jari sebulan. Allah Taala bagi jari sebulan, sehingga bilang jelo terisi siq amal. Terisi siq sedekah. Bilang jelo tiang pelungguh mauq pahala walaupun ndeq besedekah lemaq aru atau lat. Ye basen beliau. Paham jamaah maksud niki? Paham. Tiang pelungguh tamaq amal sekali seminggu, nggih. Mangkin beramal mangkin. Niatang eq seminggu. Adeq saq walaupun ndeq beramal lemaq aru, lat sekali, tetap berisi amal. Nah, jadi tetap berisi amal. Sehingga bilang jelo tiang pelungguh mauq pahala, walaupun ndeq beramal lemaq aru atau lat. Nah, niki kanggo berniat maraq nike, maraq basen almarhum pernah-pernah niki. Hebat niki. Semenuan juaq tiang pelungguh nuntut ilmu kanggo berniat lueq-lueq. Nggih, mangkin te ngaji. Niatang eq mauq ngaji lemaq. Sehingga bilang jelon mauq pahala tiang pelungguh, walaupun lemaq aru atau lat ndeq ngaji. Jadi salah sopoq niat dalam menuntut ilmu adalah tepete riden Allah Subhanahu wa Taala. Saq kedue, niatang pelungguh dalem ate niki. Wad daral akhirata. Tepete kebahagiaan lemaq to akhirat. Sehingga akhirat niki teparan darul akhirah. Taoq tiang pelungguh momot mecu saq paling ngoneq, saq paling abadi. Nah, ie pun paran darul akhirah. Saq aran dar niki taoq dengan momot niki. Taoq dengan, misal maraq tiang pelungguh bedoe bale, nggih, bedoe pegedengan, dar teparan deh, darun. Taoq temomot saq ngoneq lah. Maraq tiang pelungguh saq momot kance keluarge dalem bale niki, dalem keluarge niki. Nah, jadi akhirat niki adalah taoq takaq saq paling ngoneq jok teirup. Nah, oleh sebab nike, ketika ente berniat ngaji atau tuntut ilmu, niatang diriq te adeq saq mauq kebahagiaan, keberuntungan lemaq to akhirat. Nah, dendeq te sampunan pikirang diriq sendiri deh. Artin sampunan de pikirang diriq te adeq saq selamet dunie doang lah uni de jodoh. Pete saq aran sangu aiq oleq dunie begabah, talet temako. Niki kan hanya untuk kepentingan dunie doang nggih. Laguq niatang endah napi pun juaq saq tiang pelungguh gaweq niki, adeq saq selamet dunie akhirat. Sehingga hasil-hasil pagawean tiang pelungguh deh, oleq dunie niki, hasil begabah, hasil mako niki. Baun ie jari sebab tiang pelungguh selamet. Ie ne oleq dunie maupun akhirat. Ie ntan niatang lamun begawean atau bangket, begawean gaweq mako atau begabah niki. Ie ntan niatang nggih. Adeq saq betul-betul napi saq mut tegaweq hasil niki bau jari sebab tiang pelungguh selamet dunie akhirat. Nah, niki jadi niat sebenar saq paling penting lamun nyeke begawean niki. Napi pun juaq pegawean niki. Ndaq lagi ni pegawean dunie, akhirat doang tegaweq nggih jamaah, maraq amal ibadah niki nggih. Lamun ndeq nepeng niate, ndaq araq mauq napi-napi wala. Lelah doang mauq te. Sehingga kosong pahale niki. Lamun ndeq nepeng atau ndeq kenaq niat. Nah. Semenuan juaq pegawean dunie mele kenaq ntan niat deh. Timaq jaq sibuk pegawean to bangket jamaah nggih. Laguq niat tiang pelungguh kenaq gati nepeng pete riden Allah Subhanahu wa Taala, pete kebahagiaan lemaq to akhirat, insyaallah tetep nemu mauq pahale. Walaupun begawean to bangket, walaupun gaweq mako, kance pegawean-pegawean saq lain niki. Jadi ndeq empaq akhirat doang pun mauq pahale, laguq pegawean dunie pun mauq pahale. Tergantung oleq niat. Oleh sebab nike, mumpun atau kedung saq ngaji niki jamaah nggih. Niat tiang pelungguh ngaji adalah wad daral akhirata. Pete kebahagiaan, keberuntungan lemaq to akhirat. Jadi maraq nike. Sengaq Ilmu-ilmu saq tiang pete mangkin niki nggih, ndaraq lain tujuan nggih. Ie jari amal tiang pelungguh. Mu amal nike ie jari pahale. Maraq isiq saq baruq. Pahale nike ie jari bekel te. Jari jaminan tiang pelungguh selamet oleq akhirat. Sere lueq jaq pahale te deh. Insyaallah. Sere lueq harapan jari bekel lemaq toaq akhirat. Nah, ie pembahasa Imam Ghazali nggih, rahimahullah. La takum minal a'mali muflisan. Muflisan, nggih. La takum minal a'mali muflisan, wa la takum minal ahwali khalian. Napi artin? Ndaq bae tiang pelungguh rugi, nggih, oleh amal-amal. Saq bilang jelo niki, ndaq bae tetao rugi oleh amal. Ndaq jariang pelungguh niki jari dengan saq rugi oleh amal. Sehingga lamun tebilang jelo niki rugi oleh amal, rugi lemaq akhirat. Ie mawinan lamun teberniat niki, kanggo teberniat bilang jelo walaupun sekali tegawe. Maraq ntan besedekah baruq, nggih. Ha. Maraq ntan saq ngaji mangkin niki. Mangkin tengaji, niatang wah jari sebulan. Mangkin besedekah araq 1.000, niatang wah jari bila perlu 2 bulan, setahun. Laguq semasan sekali setahun menu juluq. Laguq maksud tiang adeq bilang jelo berisi siq amal pahale. Walaupun jelo nike ndeq teberamal. Ye maksudne. Jadi, la takum minal a'mali muflisan. Jadi, ndaq bae jariang diri tiang pelungguh saq bilang jelo niki rugi oleh amal. Wala takum minal ahwali khalian. Kance ndaq bae jariang diri tiang pelungguh saq bilang jelo niki keadaan tiang pelungguh kosong. Kosong napi? Ate angen kosong. Side menghayal doang, deh bilang jelo mele jari dengan semenu, mele sugih. Lelah ye menghayal, jamaah. Begawean doang biasa mule tegawe. Nunjak tarian taun bung bangker side dengan toaq te, iye wah gawe, ndeq perombo-rombo menghayal laun. Pale lalo jangke kemurus kering jangke kemaong deh, ndeq naraq angen bekelor, naraq angen besuap secare kasar. Ndaraq angen gawe pegawean saq lain siq menghayal mele tinggi-tinggi doang ni. Nih, nih. Anak-anakku sekalian nih. Kemelet mauq ilmu saq lueq-lueq. Jadi dengan pinter, dengan alim, dengan soleh. Dateng sekolahan deh. Pirem doang gawean. Ie aran dengan ngimpi nu. Sehingga dengan tindoq doang yang ngimpi. Lamun araq dengan deh jari pelajar, jari penuntut ilmu. Kemelet mauq ilmu saq lueq, jari dengan alim soleh. Laguq dateng sekolahan, pirem-pirem doang gawean deh. Ie aran dengan ngimpi. Sehingga kembe dengan tindoq doang yang ngimpi. Mbe mauq ilmu lamun tepirem. Misal julu deh. Atau araq dengan berharap cita-cita tinggi, araq orang dene kawaq siq biaye. Menghayal deh. Dateng sekolah melengon doang deh. Sendeq nggoret batur, sendeq bejoro, melengon. Ndeq rengah ape saq sampeang siq gurun. Ie aran dengan menghayal lamun melengo jaq. Ie maksud tiang nggih, maraq basen Imam Ghazali, "Wala takum minal ahwali khalian." Ndaq bae jariang diri tiang pelungguh nggih kosong. Oleh keadaan tiang pelungguh menghayal maksudne. Lueq ntan te bercita-cita deh, laguq ndaraq muq tegawe, ndaraq kenaq muq te, napi aran gawe. Nah, iya deh, ndak, jangan sampai hati kita ni kosong ya. Keadaan kita kosong, hati kita kosong dari sebab banyak menghayal nike. Muq berembe ntan mangkin hari sendiri menghayal, tegawe mbe saq tegawe wah menu. Adeq teican tiang pelungguh deh, tewarisang tiang pelungguh bangket. Iye wah gawe, ndeq menghayal saq anu-anu. Saq ndeq-ndeq. Adeq nemu sehektar Setenge toq tengaruq, iye wano make temilih-pilih. 2 hektar, 2 hektar no. Iye sendempe sing jangoq bangket laun. Wah nyerang tal tangi doang pare mu, bili nesite, demaq begabah pun dateng. Iye siq lueq laloq neno, nding ketanin lai. Araq to deket bangket anu no. Sekali 6 bulan lite ndeh. Dia menah tanjak pare ndeh. Mulai maq wayang berabuk. Engkah berabuk, bili nesite ke. Ngomong-ngomong ndeq, lemaq wayang begabah pun dateng malik ndeh. Ha, pete hasil kanyan, siq lueq to ngaruh. Laguq ndeq menghayal, tetu-tetu ni jaq begawean deh. Laguq cuma jarang jangoq bangket. Engkah sama ramenu tiang pelungguh deh. Due doang bangket laguq dia besi jangoq. Ya maksud tiang maraq basen Imam Ghazali saq baruq. Nah, niki nggih jamaah. Saq baruq atur nggih. Mudah-mudahan napi saq mut sampeang niki araq manfaat. Mut tiang tunas maaf nggih. Tiang tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Lamun araq napi saq mut katur niki salah. Apoh mentang leq semawaq. Lamun kanak besempede, ape entan kuah salah, tunas maaf rede-rede. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.